Hello, sangkay, nakakaon ka na ba hin? Ano it ngaran hini la, kon nakakaon ka na hin, kon nakatadi ka na hin, dapat maaram ka hin kon ano it ngaran hin. Basta marasa in hiya, girarasahi in hiya. Pinalit ko in hiya didto ha Binuangan, tag-20 la an suga hin, uro kabarato. Nagmala kapapalit ak kay maiha na ak, waray pa katadi hini. Girasahi in hiya. Ginahatukan. Tapos it im rice naman, it im bugas, it im luto naman, native, uro ginbahaw, rasa. Kon paborito in im malamang, maaram ka hin kon ano in hiya. Girasahi in hiya, paborito ko in hiya, promise. Salit, kon waray ka pa hin pagkakaon, pagmala kakaon na, kay nauurhi ka na. Yana, uutanon ko in. Siring han ak apoy, asya kuno nga marasa kuno in hiya. Ini. Asya kuno kay marasa in hiya. Dara kay it mga ulod kuno aada hit dahon. Asya it sabaw kuno malagsim, marasa kay it ulod hisasakob man kuno. Ulod? Ulod ba it an siring han ak apoy? Kay an ulod nga aada hit nga gudti nga ulod, aada kuno hit mga dahon. Nahiupod kuno hiya hit kaluluto. Pero okay la daman kuno, nasiring an ak apoy nga mahiupod an ulod. Kay napaupay kuno it boses. Ulod. Tag-usa naman la ini nga pako. Ngan hit sawang, mga, ngan hit wawa. Tag-usa na la ini, ambot it kabataan ngani iya na, kay pira na la it nakaon. Hini. Ito it mga kairayahan, asya na la an kabataan. Pero pag dinhi ka hit lugwa, dinhi ka hit sawang, diri na it mga an kabataan niya na. Kada ka hotdog, karne. Ano man kamo, ano it iyo sira yana nga adlaw? Ngan siyempre, aton na ini nauutanon, sangkay. Nagkuha ak hin duha ka buok nga lubi para paghatukan. Ngan siyempre, kakaguron an lubi nga duha ka buok, tapos hahatukon. Kinahanglan an hatuk, kinahanglan tuno, tapos sibuyas, lasuna, oil, tapos gigisahon. Kahuman, gigisahon an hatuk nga tuno, uubuson, tapos pakakaladkaron. Pag malapot na, isusun-od na an pako, uubuson. So, haluon para maluto nga tanan. Sa wakas, naluto na, sangkay, an aton ginluto nga pako. Yan, ready to serve na hiya. Marasa in hiya, naglilinaw-linaw pa. Lami. Kagirarasahi niya na pako. Asya it akon daman paborito, sigurado ak hin yana.